6 uroe teuk. Sithon tameuudeb 12 uroe keu Allah Taala. Sithon tameuudeb 13 uroe keu Allah Taala. Tapi na nyang hai, ci neupiké keudroe. Siuroe simalam 24 jeuem, 25 minét keu Allah Taala. 50 minét keu Allah Taala. Na nyang han ék. Peue geubuet? Maka, tugaih tanyoe nyang paleng rayeuk adalah ibadat, nyang ibadat nyan adalah seumbahyang. Nyang phon. Jai lewat. Uma na roh binatang nyoe dalam ka kuat dah. Ka. Nyang keudua, udeb nyoe bék meutungkat bak seulaén Allah. Bék yo keu seulaén Allah. Bék lé geutanyoe tatitip harapan bak seulaén Allah. Nyoe nyang peunteng lam udeb. Phon meunoe ibadat ilée. Ka lheueh ibadat, lheueh nyan bék meutungkat bak seulaén Allah. Nam phon bék meutungkat bak seulaén Allah. Bék yo keu seulaén Allah. Bék yo hai bantu lé ureuëng. Bék yo lé geutanyoe hai peureumeun lé ureuëng. Na saboh hadis kudusi neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya bna Adam, hai aneuëk Adam, la takhafanna dzi sultan." Bék yo gata keu raja. Bék yo gata keu peumimpin. "Madama sultani baqiya." Seulama lôn raja, kheun Allah Taala. Tanyoe hana payah yo keu peumimpin. Hana peureulée yo keu geuchik. Hana peureulée yo keu camat. Hana peureulée yo keu bupati. Hana peureulée yo keu gubernur. Meusaboh tanyoe hana peureulée yo. Dalam artian putra, meunyoe teukeudi awaknyan salah, payah peuingat. Teukeudi awaknyan salah, payah peuingat. Salah geuchik, peuingat, bék peuingat lam kawan. Hôi, droeneuh geuchik nyoe ka salah. Salah camat, peuingat. Jangan takut kepada selain Allah. Karena pemimpin nyoe tanggong jaweueb rayeuk ngon Allah Taala. Tanyoe, tanyoe na soe tanyoe ya? Soe tanyoe nyang trok? Ah, wakil. Wakil. Calon. Calon. Ha, calon wakil, peue wakil hom, ilôn hai kupeutrang that. Nyoe kon kampanye. Bèk neupiké kampanye. Calon wakil. Pemimpin nyoe tanggong jaweueb rayeuk ngon Allah Taala. Geuchik deungoe beupaih. Beupaih that-that geulinyoe. Peurangkat deungoe beupaih. Tanggong jaweueb ubé raya ngon Tuhan. Maka terhadap ureuëng nyang na keukuatan, bèk yo bak naseuhat raja. Neupeugah lé Nabi Muhammad, "Afdalul jihad kalimatul adlin, kalimatul haqqin inda sultanil jair." Jihad yang paling sempurna adalah mengungkapkan kebenaran di sisi raja. Nabi Muhammad pernah neuwasiet bak pemimpin. Putra neukheun lé Nabi, "Ya sadatil Quraisy, wahai pemimpin-pemimpin Quraisy, amilu ra'ayakum wa atba'akum bisalasati asya." Perlakukan rakyatmu dengan tiga macam. Lhèe peukara geuyue peugöt rakyat lé Nabi bak peumimpin Quraisy. Andai kata ada tim ses malam ini, coba dengar, simak, dan perhatikan. Ini bukan kampanye, tetapi ini bahagian daripada syariat. Neupeugah lam kitab Khamsatun Mutun, "Wa wajibun nasbu imamin adilin." Wajéb lantik peumimpin adil. Mana peugah hana lé nyang adé lewat nyoe Teungku? Boh ka nyang keu keunoe. Geuék keu geuchik, nyoe geuchik, bèk jiôh that, sabab enteuk nyang akan piléh bupati ngon gubernur, bèk tapeugah keu awaknyan beu-o tu. Teuk kèe-kèe masalah. Keu geuchik, ha? Geuék apa tahé ngon apa mau, beutôi. Soe tapiléh? Soe göt dua. Syarat peumimpin beuadil. Deungoe beupaih. Syarat peumimpin beuadil. Adil nyan beuna limong peukara bak gobnyan. Islam, balek, beurakal, bék pasék, merdeka, bék lamiet. Islam, balek, balek ka mukallaf, kemudian beurakal, bék pungo, jeuet keu bupati, bék bupati pungo, bék laklok, jeuet keu gubernur, bék gubernur singét, jeuet keu geuchik, bék geuchik mabök. Ka, Islam, balek, beurakal, kemudian bék pasék, kemudian merdeka. Limong macam. Beuadil lé nyang peurtama. Neupeugah, lawét nyoe teungku hana lé nyang göt. Kalon nyang göt. Apa Maun, Apa Tahe, soe göt dua tu? Cit. Göt Apa Maun, hareuem piléh Apa Tahe. Nyoe göt Apa Maun. Neupeugah, Apa Maun ngon Apa Tahe göt nyan göt sidroe brok sidroe. Apa Maun göt, Apa Tahe reuloh. Ah, piléh Apa Maun, hanjeuet piléh Apa Tahe. Neupeugah meunoe, mandua brok. Ha, Apa Maun brok, Apa Tahe brok. Tatanyong. Soe leubeh brok dua tu? Apa Maun pancuri, Apa Tahe perampok. Oh, piléh Apa Maun. Yeh, ureueng droe nyoe. Hai, neusimak beugöt. Soe brok pancuri ngon perampok? Ci jaweueb. Brok perampok, perampok licok hareuta ipoh dilom. Meunyoe pancuri, ya cu sagai yoh malam. Man kon göt Apa Tahe cu. Hai meunoe brok mandua neupeugah Apa Tahe brok, Apa Maun brok. Man Apa Tahe pancuri, Apa Maun perampok. Ah, piléh Apa Tahe. Neupeugah cit reuloh mandum. Ah, meunyoe reuloh mandum, neupiléh nyang ubit brok. Meusé contoh jih meunoe. Meusapat lumo ngon kaméng. Neupiléh lumo raya soe cu. Meusapat kaméng ngon asèe. Neupiléh kaméng, neupiléh asèe. Nyoe beucarông ban deungoe. Mudah-mudahan po. Meusapat kaméng ngon asèe. Nyan soe piléh? Piléh asèe kab kaméng. Piléh soe? Piléh kaméng. Meusapat asèe ngon bui soe piléh? Piléh asèe, pakon jeuet yue droh bui. Ikheun meunoe ikheun, teungku bui mandua. Kiban cara? Oh, neupiléh bui putéh. Bui na dua macam jih, na bui putéh, na bui itam. Piléh bui pink, bui pink. Piléh bui pink, elok dipandang walau dia babi, kan? Oke. Piléh bui pink. Neupeugah lé droeneuh, "Uma teungku kon bui pink ngon bui itam, bui itam mandua." Oh, neupiléh bui nyang seuréng meu'en di gampông, bèk 5 thôn sigoe jak gampông. Yue jak lom lôn keudroe. Hai, ék deungoe boh han? Ék, nyang masalah gob. Nyoe lé soe. Mana pu bai deungoe ju deh. Pajan cit keuneuk peugah lom. Sidroe ku meunyoe tan mi ampai haba. Nyang lôn neuk peugah putra lé, peumimpin beuna leubeh bahaya hana peumimpin keutimbang dipimpin oleh peumimpin bahaya. Simak kata jih. Leubeh bahaya saboh gampông hana peumimpin keutimbang dipimpin oleh peumimpin bahaya. Leubeh bahaya saboh gampông hana geuchik keutimbang gampông dipimpin oleh geuchik reuloh. Leubeh bahaya saboh gampông nyoe hana geuchik keutimbang na geuchik reuloh. Pakon meunan? Meuseu gampông hana geuchik, rakyat mandum. Óh watée dicue lumo droeneuh bak soe neuneuk lapor. Hana teumpat lapor, hana peumimpin. Watée karu droeneuh ngon lakoe, soe peudamé? Watée tamong pancuri lam gampông, soe nyang ngieng? Dak meudeh ka hana geuchik göt, na nyang brok. I geuchik nyan pih droe geusagai brok, meunyoe geubantu geutanyoe geutanyoe mandum. Maka payah piléh peumimpin. Dan wasiet Nabi kepada pemimpin, "Wahai pemimpin, perlakukan rakyatmu dengan tiga perkara." Lhée macam geuyue peubuet lé Nabi bak pemimpin. Pertama, putra, "Idza sa'alukumur rahmah farhamuhum." Apabila rakyat ilakée gaséh sayang, maka payah bri gaséh sayang keu rakyat. Nyan nyang pertama. Ilakée gaséh sayang, ai neubantu lôn nyoe jih, payah bantu. Nyan phon. Bék watée kampanye peugah langét-langét tutong. Payah bantu. Nyang keudua geuwasiet lé Nabi, Wa idza hakamukum, wa idza hakkamukum fa'dilu fihi. Meunyoe dilakée huköm bak awak droe keuh, berbuat adil. Bék na cék lah di dalam. Bék peugah lôn aneuk keumuen cék lah. Meunyoe sinyoe jak lamar PNS, hana lewat-lewat. Meunyoe sinyoe lamar, siat ka lewat. Sinyoe ilamar PNS, meuseu ilamar bak teumpat keureuja, meuseu nyoe abah meuseu. Nyoe kon ata bibit, ata meuseu, man soe-soe nyang teupeh ka keuh, teupeh, meuseu teupeh nyan. Inoe ijak sidroe ureuëng hana droe di dalam, hana ordal, hana orang dalam. Hai, neuteurimong lôn inoe sidroe. Droe keuh, jak sikula deb na kah? S2 meusti ikheun atau S3. Oma, hanjeuet lôn teurimong. Ijak sidroe ureuëng teuk. Neuteurimong lôn keureuja inoe hai. Sidroe mantong. Ijazah peue? SD. SD ijazah. Keunoe bak rumoh sakét keu lamar keureuja, bak SD ijazah. Isai. Lôn aneuk keumuen cék lah. Oh, ka, ka, ka. Oh, meunyoe aneuk keumuen cék lah jeuet. Aneuk keumuen cék lah jeuet. Nyan bék lagée nyan jadi peumimpin. Na meurasa bak pinyueng na. Beumeurasa. Kurab adak kurab, kurab baru lôn peugah. Bék asai na cék lah jeuet. Nyang hana cék lah han jeuet. Maka watée dioperasi ureuëng tinggai lé gunténg di dalam. Ya operasi ureuëng kana meupadum uroe, ka tinggai gunténg di dalam. Na gunténg lam pruet lé pajan ka geuuet gunténg nyan. Idza wusidal amru ila ghairi ahli fantazir sa'ah. Meunyoe teukeudi buet kaimat kon lé pakar droe nyan tanda kiamat. Ureuëng jak u blang bék reuncana nyang meungajar, meunyoe kon na geujak sikula guru, reuloh aneuk miet. Tamat SD bék meungajar SMA, hana jeuet keu buet. Maka pemimpin di saat dilakée keputusan lé rakyat harus putuskan dengan seadil-adilnya. Nyan nyang keudua neuyue Nabi. Nyang keulhée neuyue lé Nabi, "Wa'malu bima taqulun." Peubuet lagée kapeugah. Kiban ka kampanye jameun, meunan peubuet. Nyoe neupiléh lôn. Akan tacét meulasah ngon ié meuh. Payah cét. Bék neukheun. "Wa'malu bima taqulun." Kapeubuet lagée kapeugah bak rakyat. Bék kapeungeut rakyat jameun pih kapasoe lam guni, uroe nyoe kapasoe lom lam guni. Rakyat hana lé teubiet-teubiet lam guni. Trok lam guni cut ulée-ulée, gulée-gulée ju inan lagée hantu boh leupie. Maka meunyoe teukeudi han ék peubuet, bék nyang meujanji raya-raya that. Nyoe neupiléh lôn tapeugah rinyeun taék u langét, soe neuék u langét piléh. Gohlom jeuet nyoe, tanyoe soe gohlom jeuet. Baca ayat kursi, Al-Fatihah, Al-Baqarah. Oh watée ka jeuet nyan kana kursi ayat-ayat nyang bagus. Nyan soe gohlom jeuet nyan mita tukang foto, krek sagoe nyoe, krek sagoe jih. Dokumen nyoe, dokumen jih. Watée ka iék foto bak bintéh, ureuëng foto yo alé keubeue. Nyoe droeneuh hai, hon. Tim seh, tim sah, tim sôk. Droeneuh tanggong jaweueb ngon Tuhan. Meunyoe neuteupeue nyang neudukong lé droeneuh leubeh brok, na nyang gét bacut teuk laén, neupeuék cit, geutanyong uroe akhirat lé Allah Taala. Keupue. Hai, neukheun lé droeneuh hai Teungku. Nyoe, nyoe cit na ureuëng peugah eunteuk kampanye. Nyoe kon kampanye, na kuseubut nan ureuëng peue hana? Hana, nyoe kupeugah mangat sadar. Na ikheun lé ureuëng meunoe, "Teungku, man awaknyan tujuan ka ipeugét nanggroe?" Hana ureuëng tujuan tui alheuh nanggroe meusidroe. Hana. Keu hana mungken nyoe neupiléh lôn ngon nanggroe Aceh akan tapeubloe keu Cina, na. Neupiléh lôn nyoe akan tareuloh, nyang janda-janda tatimbak mandum. Nyang ka yatim-yatim tapoh meumaté. Nyang hana lakoe nyoe, ya nyang kana lakoe tapoh lakoe. Kan hana mungken lagée nyan. Kan teutap ipeugah neupiléh lôn nyoe akan taaspal ngon perak, taaspal. Akan taaspal ngon perak. Nyoe ikeue meulasah naleueng meuh, tapula naleueng meuh. Naleueng meuh, tapula. Nyang habéh kupike kon nyan, pakon tanyoe leubeh bak geulidée bangai. Geulidée kon han meusuruek bak uruek thot. Pakon tanyoe meusuruek bak uruek thot. Nyan keulidèe meunyo ka iteupeue nyan uruek lé iboh phon, hai balek lé bak uruek nyan. Imita uruek laén. Pakon tanyoe, uroe nyoe bak uruek nyan, mantong ukeue bak uruek nyan lom. Ipeungeut lagèe-lagèe sot lom ipeungeut. Tapatéh silom nyan keuh na lucu. Bulan ka kulin tek matok gajah guda keubiri unta, kan ka jauh that. Ipike peugöt nanggroe lagèe peugöt timphan. Nan toh peugöt timphan, mita tupông, mita minyeuk, mita u bulet-bulet, sipak lam sangku jeuet keu timphan. Kon lagèe nyan peugöt nanggroe. Saidina Umar, kaméng maté yo. Saidina Umar. "Lau matat syah inda syaqqil Furat, la azunnu anna Allaha sa'il. Lau matat syah inda syaqqil Furat, la zanantu anna Allaha sa'iluni yaumal qiyamah." Andai kata maté kaméng bak binéh krueng Eufrat, nyoe sungguh Allah Taala geutanyong bak lôn uroe akhirat. Saidina Umar kaméng maté yo, uroe nyoe ureueng maté hana yo. Geupareksa peumimpin uroe akhirat singoh lé Allah Taala, geupareksa, geuhôi sidroe-droe. Pulan. Maju. Ya, oke. Nyoe contoh. Geupéh dah. Nyoe pun prok-prok that kau ni. Hana, ya Allah. Bah, na peugah ukuran prok-prok mah. Seumén. Seumén peue? Seumén meulasah. Ka lheueh kadok ka pajoh, gohlom kadok ka pajoh. Ka lheueh madok, ya Allah. Ah, seumén, seumén ka pajoh. Seumén, seumén ka pajoh. Nan teungoh pajoh seumén, nan teungoh pajoh seumén. Iyue adok sa dua mangat ko gadok sa limong jeuet ramah meulasah 'oh lheueh. Ipeugah lé ureueng jameun geupeugöt meuseujid ngon boh manok. Pane geupeugöt meuseujid ngon boh manok? Geusapat boh manok geujak bloe seumén, kon geuadok boh manok ngon anoe. Geupéh blah noe, lheueh geupéh blah uneuen. Nyoe puot tinju that. Nyan, ya Allah, beusoe 10. Beusoe 10. Beusoe 10 kan? Beusoe 10 peue kan? Beusoe 10 rumoh duafa, ya Allah. Oh, beusoe 10 rumoh duafa. Berarti jok rumoh ureueng gasien padum boh fa cuma. Dua, ya Allah, watèe trok bak nyan padum boh fa. Hai saboh, ya Allah. Lop. Lop keudeh lam neuraka. Geucukèh rot keue. Nyoe peue teusie tu? Seng, ya Allah. Nyan seng, ya Allah. Nyan seng, nyan seng, nyan. Oh, seng. Oh, ma, seng, seng. Apa dia, ya? Geuhôi peumimpin laén, atau geuhôi awak-awak nyang tangani laén. Nyan peue leukit, kata nyan. Aspal, ya Allah. Aspal ka pajoh. Aspal mantong lam drom atau ka lheueh lawok ngon batèe? Ka lheueh lawok, ya Allah. Ka lheueh lawok. Iyue peugöt jalan 5 senti, ipeugöt 3 senti. Geutanyong lé Allah Taala mandum uroe akhirat. Dah ya. Hoi. Oh. Oh. Geutanyong. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih." Setiap kamu pemimpin, setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Taala hari akhirat. Lakoe, na peurumoh, na aneuk, geutanyong lé Allah Taala, kiban ka peugöt peurumoh, kiban ka peugöt aneuk. Geuchik na rakyat, geutanyong lé Allah Taala bak geuchik singoh uroe akhirat, kiban ka peugöt rakyat. Bupati lam saboh kabupaten, geutanyong lé Allah Taala, kiban awak lam kabupaten. Hai. Na lam hadih Nabi saboh. "Salasatun la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah." Na lhèe droe ureueng han geupeureumeun lé Allah Taala uroe akhirat. Lhèe droe ureueng han geupeureumeun lé Allah Taala uroe akhirat. Nyang peurtama, sultanun jairun kadzibun. Raja nyang zalem, nyang sulet. Raja zalem sulet nyan hana geupeureumeun lé Allah Taala uroe akhirat. Nyang keudua nyang hana geupeureumeun lé Allah Taala uroe akhirat, syaikhun zanin, ureueng tuha bhok. Lheueh tuha bhok lom. Umu 60 watèe, beurangkasoe inong lewat geutem hôi. Ureueng tuha meuzina, dak meudeh ka leumoh teuôt kon bèk lé geumeuzina. Geumeuzina cit, han ék geukarat, nyang nyan geu-useuha beu ék geukeureuja. Nyan han geupeureumeun lé Tuhan uroe akhirat. Nyang keulhèe nyang hana geupeureumeun lé Tuhan uroe akhirat, wa faqirun mutakabbirun. Ureueng nyang gasien bong, lheueh gasien bong lom. Nyan peureumeun lé tuha uroe akhirat. Nyan watèe duek peugah haba. Tanyoe nyoe na blang idéh. Blang tanyoe idéh na 12 hektar idéh. Rukok tarék bak gob sabé. Rukok tarék bak gob sabé. Peugah haba ubé tem, rukok cap cukèh, tasibak. Asai ka duek bak keudè kupi, sibak. Sibak, nyan peue-peue nyang gob ipiep, geupiep nyan. Peue rukok ipiep? Magnum, ulôn biasa Magnum, bisbak. Singoh geuduek ngon ureueng piep Marlboro, padahai nyan hanjeuet keunoe Marlboro. Peue rukok droeneuh? Marlboro. Lôn awai Marlboro cit, ka lôn tinggai ka peuet thôn keu likot, ka bisbak. Singoh geuduek ngon awak piep Luqman, peue ka piep Luqman. Lôn ban lôn gantoe mantong, sikutèh na mangat mantong tasibak. Pokok jih sibak sabé-sabé. Nyan Allah Taala hai geuh nyang ureueng gasien bong. Itanyoe ka gasien bèk bong, duek teungoh. Sabab kon, meunyoe kon ngon péng tapeugah haba uroe nyoe, jareueng ureueng deungoe, pakon ureueng ka iseumah péng uroe nyoe. Sabab Nabi neupeugah, "Wa likulli ummat fitnah." Tiep-tiep umat na fitnah. "Wa fitnatu ummati al-mal." Fitnah umat lôn nyang terbesar adalah harta. "Wa likulli ummat ijlun." Setiap umat na sesuatu yang dijadikan sembahan, dipuja, dilét. "Wa ijlu ummati ad-dirham wad dinar." Sesuatu yang dipuja oleh umatku adalah dirham dan dinar. Nyoe ureueng na péng peugah haba, busoe pajoh lé tikoh na soe deungoe. Nyoe mi ka? Nyoe mi pokon. Nyoe pokon. Nyoe pokon. Nyoe. Ijak ureueng gasien bak keudè kupi duek meunoe. "Assalamualaikum," geukheun lé ureueng gasien. "Piôh apa?" "Apa ai hôi." Nyan trok ureueng gasien, "Piôh apa?" Duek aju. That gawat keujadian. Geupeugah lé ureueng gasien, "Putra, ban lheueh neujiôh buklam i rumoh. Man, hai, kupeuduek eungkôt, tuwoe kutôb. Abéh pajoh lé tikoh." "Hana na pajoh tikoh." "Aneh, nyan ka na peungeut kamoe droeneuh." "Ha mungken eungkôt tuwoe euntot ipajoh tikoh." Geubeudôh ureueng gasien geujak woe geukheun, "Tuléh." Geubeudôh, "Tuléh." Ngon warna daweuet barô ka tuléh. Bakwan lhèe krek, kupi sikhan. Geubeudôh geujak woe ju. Meulikot nyan trok ureueng raya pruet. Bak geujak. Langsong na ureueng beudôh. "Piôh, Pak. Piôh, Engku Haji." Igak nyan watèe ihôi Engku Haji meugrik-grik beudôh lé geutiek. Geupike lé gobnyan ha bak awai haji mantu. Hantu bisa jadi ya. Golom teuh haji, ha bak awai. Watèe trok Engku Haji geuduek aju, geusilak bajèe-bajèe. That gawat keujadian geukheun. Putra Engku Haji. Baroe kon kuyue pusoh, busoe keuneuk peugöt geurupoh manok i likot. Hai Engku Haji, kon geurupoh manok mantong pakai busoe. Soe siplôh. Oh, kubeudôh beungoh saboh beureukah abéh pajoh tikoh. Geukheun lé Engku Haji nyan, saboh beureukah. Saboh beureukah soe siplôh abéh. Oma Engku Haji nyoe. Gawat Engku Haji. Nyan tikoh masa Nabi Lut. Na ureueng deungoe, busoe siplôh saboh beureukah pajoh tikoh, na ureueng deungoe. Pakon? Lheueh nyan geutanyong laju Engku Haji. Rukok peue nyak, tapi jih nyan ka rayeuk maka tetap nyak keu gob. Rukok peue nyak? Ié peue yue boh aju. Hana, lôn Engku Haji Marlboro mantong. Cok Marlboro. Kiban han ék dianggô. Lheueh Marlboro lek lom. Marlboro putéh keunoe. Maka Allah Taala han ék geungieng ureueng gasien nyang sombong. Tanyoe beusadar diri, beuna ceureumen di rumoh saboh-saboh. Ceureumen bèk bukah. Lôn seuring kulhôh droe, walau hi aspar lôn, tapi seuring kulhôh droe. Kulhôh lé kungieng nyoe kujak bak keudè, peue kupeugah haba peue bèk. Bèk ikheun lé bayang di dalam, han kupeugah haba. Duek teungoh droe. Hana peugah haba trok keudè deh. Itanyong, tukun jép ié. Teungoh droe. Pura-pura han deungoe. Itanyong lom, jép ié teungku. Peue ié teuma? Nah. Jeuet cit. Jadi sayang gob keu geutanyoe. Singoh peutaba bu, uroe nyoe peutaba ié, uroe keulhèe ka peutaba aneuk. Boh ka woe bak sot. Putra bak sot meunoe kon peumimpin beuadil. Na lam saboh hadis Nabi geupeugah, "Man wulliya umurul muslimin wa lam yahfazhum ka hifzihi ahla baitih, faqad tabawwa'a maq'adahu minan nar." Soe nyang peumimpin, soe nyang jeuet keu peumimpin, nyang meumimpin ureueng Islam nyang laén, teutapi hana beurlaku adil, maka jih ka jipeusiab teumpat lam neuraka. Tapi mi meutuwah, lôn peugah bak droe, bèk neujak teunak-teunak peumimpin bèk. Nyoe lôn saran, bèk neuteunak geuchik. Bèk neuteunak bupati. Bék neuteunak gubernur. Tugaih tanyoe kon teumeunak meudoa bak Allah. Ya Allah, neukirém peumimpin nyang gét keu kamoe. Neukirém peumimpin nyang adil keu kamoe. Sabab brok peumimpin gara-gara brok droe teuh. Meutuléh lam hadih, lam tafsir Ar-Razi, putra meutuléh, na saboh wahyu Allah Ta'ala keu nabi-nabi awai nyang geuriwayat lé Malik bin Dinar. Allah Ta'ala neukheun, "Anallahu malikul mulki." Lôn Tuhan, kheun Allah. Lôn raja segala raja. "Qulubul muluki wa nawasiha biyadi." Até raja, ubon-ubon raja lam geunggaman lôn, kheun Tuhan. "Faman ata'ani ja'altuhum alaihim rahmah." Soe nyang taat keu lôn, lôn peugét raja nyoe keu awaknyan, disayang keu awaknyan, dicinta keu awaknyan. "Wa man asani ja'altuhum alaihi niqmah." Soe nyang maksiet keu lôn, maka lôn peugét raja nyoe jeuet keu azeub keu awaknyan. "La tasyghalu anfusakum bisabbil muluk." Bék lalée ka teunak-teunak raja. Ingat, bék lalée teumeunak. Bék teumeunak-teumeunak. "La tasyghalu anfusakum bisabbil muluk." Bék lalée jak teunak-teunak raja. "Walakin tubu ilayya u'attifuhum alaikum." Tapi taubat keu lôn, maka lôn akan lôn peugét raja nyoe sayang keu gata. Jadi konsep mangat na peumimpin adil, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taubat. Bék nyang na jeuet teumeunak sagai. Peugah nyoe bupati hana gét. Awai tanyoe hana gét. Tanyoe sadar droe bacut. Watée yue piléh jok péng 100 ribée peue teutem. Awaknyan ni korupsi ata tanyoe, Teungku. Awai tanyoe peurunoe korupsi keu awaknyan. Watée jok péng 100 ribée, baga-baga teucok. Nyoe kon meunan. Watée jok péng nyoe, nyoe cara kheun. Ah, meunoe. Mak neuh kali abu. Gohlom neucok péng nyoe neubloe bu padang keu mak. Bu padang neubloe keu mak. Bék tu. Nyang dari phon bék teurimong sagoe. Iya jok kipah angén peugah, hai pat na dua boh rumoh nyang ka reuloh saboh ka tueng kah deh. Iya jok jilbab bék tueng. Puwoe yue sôk bak inong, peugah, lôn keuneuk sôk guni rumoh. Ijok kosmoh nyoe jih hana payah tueng. Eh, pakon khem? Ha? Hai nyoe lôn hana soe peugah sapeue, bék niat khem. Nyan jeuet khem nyan. Nyoe awai tanyoe peurunoe bak awaknyan meunoe cara kacum-cu tanyoe. Tapeugah teuk watée ka jeuet icok ata tanyoe, awai tanyoe cok ata awaknyan. Ci bék tueng, watée peugah nyoe pat bacut neupiléh lôn. Lôn kon bék kajok péng ri, teutap kah kupiléh bak muka ku singoh kuto. Uroe pemilu nyan meunyoe lewat bui, lewat poto kah, nyan bak poto kah kuto, kuto bui. Nyan lagée nyan cara peugah. Jadi bék jak seueb-seueb pemimpin, bék jak teunak-teunak pemimpin. Ka, nyan nyang pertama. Bék yo keu pemimpin, beuyo keu Allah. Nyang keudua, lam hadis kudusi, "Ya bna Adam, la takhsya min dhiqir rizqi." Hai aneuëk Adam, bék yo keuh keu hana raseuki. Mi meutuwah simak, beujeuet keu iéleumé. "Ya bna Adam, la takhsya min dhaiqir rizqi." Hai aneuëk Adam, bék yo keuh hana raseuki. Bék yo keuh niet raseuki. "Wa khazaini mal'anah." Raseuki lôn le that, kheun Tuhan. "Wa khazaini la tanfadu abada." Raseuki lôn han habéh-habéh. Bék yo ta raseuki, mandum tanyoe na raseuki. Raseuki na peuet boh geupeugah lé Imam Ghazali. Na raseuki madhmun, geutanggong lé Tuhan, dak hana mita teutap na. Nyan meuseu hana teumita teutap na. Ét na ukuran na, ét ukuran han maté. Nyan sabe-sabe na. Han patéh kamoe teungku, han patéh sikeu bék neukeureuja. Neuwoe neukeulubu droe kan, ka sakét enteuk. Ka sakét, imé rumoh sakét. Ka imé rumoh sakét, ka jak saweue lé ureuëng, imé boh pir. Imé boh apale. Imé boh jeruk, ibloe bu gureng, ibi keu geutanyoe. Na payah keureuja? Han kan? Han, ka na raseuki. Man ka maté, ka abéh raseuki. Jadi raseuki geutanggong lé Tuhan, 'et ukuran han maté. Meunyoe teukeudi ka maté, berarti ka abéh raseuki. Nan 'et ukuran tanggong raseuki, sampai iculok impui lam jaroe. Icilok impui lam jaroe. Nyan ka raseuki jih, meunyoe hana impui ka leumoh tu. Nyan ban geutanggong raseuki lé Allah Taala. Nyan raseuki geutanggong. Hai, rambideuen na tom deungoe? Na tom jak mita den-den lé rambideuen? Na tom jak mita kupu-kupu bambang lé rambideuen? Geukheun lé Allah bak rambideuen, "Rambideuen, peugöt umpung." Geupeutrok den-den lé Allah. Geupeutrok bambang lé Allah. Geupeutrok ureuëng sigoe-goe lé Allah, jak culek umpung rambideuen. Na akai tanyoe jameun, ho neuh nyang ka tuha-tuha nyan. Keu tanyoe jameun, buliet-buliet umpung rambideuen jak tem den-den. Na, nyan cukup brok akai tanyoe jameun na. Nyan duen kan? Sama lagée lôn cit. Oh, jeuet neukheun mangat bagalu. Rambideuen hana mita raseuki geutanggong lé Tuhan. Nyan raseuki geutanggong. Na raseuki maksum, ka geubagi-bagi raseuki lé Tuhan bak Lauh Mahfuz. Adak tamita han leubeh. Meuseu geutuléh ureuëng 100 ribée, nyan hana payah karat 200 ribée. Meuseu nyoe keu cuntoh, geutuléh raseuki lé Allah Taala 100 ribée, meuseu. Nyang keubiet buet pane tateupeue dek na geutuléh. Ka meuteumé 100 ribée, takarat, meuteumé 200. Watée tawoe teulheueh tumpang honda, peugah tumpang honda 100, tinggai 100 sama cit. Ya, inti jih 100 geutuléh lé Tuhan. Raseuki nyang ka geubagi lé Tuhan geukheun raseuki maksum. Nyan ngon gara-gara taat han item meutamah, ngon gara-gara maksiat han meukureueng. Fayarzuqullahu halalan harrama, wa yarzuqul makruha wal muharrama. Fayarzuqullahu halalan fa'lama, wa yarzuqul makruha wal muharrama. Na raseuki geujok lé Allah ata haleue, na raseuki geujok lé Allah ata hareuem. Na raseuki geujok lé Allah ata meukruh. Jadi, meunyoe ka geupatok-patok lé Allah Taala, nyan han leubeh daripada ata nyan. Hana peue nyang mita that, tan. Hah? Nyang keulhée raseuki nyang neubi lé Allah adalah raseuki nyang ka mau'ud, neujanji lé Allah Taala. Keu soe raseuki neujanji? Keu ureuëng nyang takwa. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Soe nyang takwa keu Allah, geubi raseuki hana tahingga-hingga. Nyan raseuki-raseuki nyang ka geubi lé Allah Taala. Jadi hana peue takarat that. Oh, tatem mita. Alhamdulillah, göt that. Meunyoe han tatem mita, taduek beuseungab. Tapi bék lakée nyang kon-kon bak Tuhan meunyoe beu-o. Bék kheun, "Ya Allah, Pajero, ya Allah." Nyan hana peue kheun nyan, meunyoe han tem beu jaroe, hana peue kheun Pajero. Keureuja, bék kheun, "Ya Allah, Fortuner, ya Allah." Hana, keureuja. Ya inong-inong, "Ya Allah, lôn bék Pajero, lakoe, ya Allah." Ya agam-agam, "Ya Allah, lôn bék Pajero, inong, ya Allah." Meunyoe hana ata kuneng, nyan hana awak inong. Hana. Nyan raseuki nyan kon raseuki geutanggong, raseuki maksum geubagi. Na takeureuja, na hana takeureuja tan. Maka geupeugah lé Allah lam hadis kudusi, "Ya bna Adam, harrik yadak, unzilu alaika rizqak." Kagrak jaroe, mak kupeutrön raseuki. Nyoe kheun ureuëng awai kiban ni, nyoe ka meugrak jaroe, ka meu-ék igoe. Bék yo hana raseuki, pakon? Karena Allah Taala ka neutanggong raseuki geutanyoe 'et ukuran han maté. Man meunyoe ka maté, berarti ka abéh raseuki. Nyang keulhée, "Ya bna Adam, la ta'nas bi ghairi wa ana laka." Hai aneuëk Adam, bék meurasa nyaman, bék meurasa seunang, bék meurasa teuntram deungon seulaén lôn. Lôn nyoe na keudroe keuh, kheun Allah. Itanyoe uroe nyoe meurasa nyaman deungon harta seuhingga tuwoe keu Allah. Meurasa nyaman deungon aneuëk seuhingga tuwoe keu Allah. Meurasa nyaman deungon peurumoh seuhingga tuwoe keu Allah. Padahai Allah Taala geupeugah, "La ta'nas bi ghairi." Jangan merasa nyaman dengan selainku. "Wa ana laka." Lôn nyoe keudroe keuh, kheun Allah. "Fa in talabtani wajadtani." Meunyoe kamita lôn, kareumpok lôn, kheun Allah. Meunyoe kajak bak lôn, meurumpok ngon lôn, kheun Allah. "Wa in anasta bi ghairi futtuka." Meunyoe droe keuh meurasa nyaman ngon seulaén lôn, lôn han kupeureumeun droe keuh. "Wa fataka khairun kullu." Seluruh kebaikan han kateumé rasa lé droe. Maka bék meurasa nyaman ngon harta. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng nyang meuiman, "la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Bék dipeulalée gata lé hareuta gata. Bék dipeulalée gata lé aneuëk gata seuhingga tuwoe han meuteumé ngon Allah. Bék gara-gara bak lét hareuta tinggai seumayang. Bék gara-gara bak lét hareuta tinggai wajéb. Bék gara-gara bak peutimang aneuëk tinggai seumayang. Gara-gara bak peutimang aneuëk tinggai wajéb. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Ureuëng nyang lalée ngon hareuta, lalée ngon aneuëk, ureuëng rugoe, óh maté han meuteumé kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ingat pesan Allah, "La ta'nas bi ghairi," bék merasa nyaman dengan selain Lôn. "Ya bna Adam, khalaqtuka lil ibadah." Hai aneuëk Adam, Lôn peugét gata untuk ibadat, kheun Allah. Nyoe abéh peusan, nyoe abéh dakwah. "Ya bna Adam, khalaqtuka lil ibadah." Hai aneuëk Adam, Lôn peugét droe keu untuk ibadah. "Fala tal'ab," bék ka maén-maén lam donya. Bék ka peuabéh umu inoe lam donya bak hana peue-sapeue. Geutanyong lé Allah Taala uroe akhirat, ho umu nyang ka tamé? Ho nikmat nyang ka tamé? Mi, Allah Taala geubi nafah keu geutanyoe. Allah Taala neubi nikmat keu geutanyoe. Siuroe simalam neubi nafah lé Allah Taala padum goe, Mi? Padum goe tarek nafah siuroe simalam? Nyoe nyang duek ikeue lôn na nyang meunafah? Meunafah mandum peue hana meunafah? Meunafah? Meunafah. Padum goe siuroe simalam nafah? Nyan, deungoe lôn peugah. Allah Taala neubi nafah siuroe simalam 24 ribée goe tarek. Geutuléh di dalam kitab An-Nujumuz Zahirah nyang geukarang lé Habib Zain bin Sumit bahwa na riwayat Allah Taala neubi nafah siuroe simalam 24 ribée goe tarek. Siuroe simalam 24 jeuem, lam sijeuem 1000 goe tarek. Allah Taala hana neulakée bayeue. Allah Taala neulakée syukur. Neupeugah, "Teungku, lôn han kupatéh 24 ribée goe tarek. Inoe han kutarek, kupeutheun," neukheun. Enteuk ka payah tarek siat lé neupeutheun nyan. Sama dengan sama cit. Ukuran neupeutheun payah tarek limong goe nafah. Oh, neupeuleueh enteuk. Lagée awak nyoe grah inan neusue lidah. 24 ribée goe siuroe simalam geubi nafah. Allah Taala geubi keu geutanyoe kleb mata siuroe simalam 48 ribée goe. Nyoe mandum meukleb mata, mandum na meukleb mata. Hana nyang teubli nyang sidroe, ka hana nyang meunoe. Meukleb mandum. Nyan mata droeneuh nyan 48 ribée goe kleb siuroe simalam neubi lé Tuhan. Menurut sebagian ulama. Mata lôn 48 ribée goe kleb. Geutanyong, ateueh janda toh ka kleb mata? Ateueh inong toh ka kleb mata? Bak teumpat beutôi atau bak teumpat hareuem? Bak teumpat salah atau bak teumpat nyang geuyue lé syariat? Nafah nyan labah ho ka peuleueh, geutanyong lé Tuhan. Ho na ka pompa, geutanyong. Keusoe na ka bi oksigen, geutanyong lé Allah Taala. Maka neupeugah lé Allah, "Khalaqtuka lil ibadah," kupeugét droe keu untuk ibadat, "fala tal'ab." Bék ka maén-maén lam donya. "Wa qasamtu laka rizqak fala tat'ab." Raseuki ka kubagi-bagi, kheun Allah. Ya, raseuki maksum meunokot. Ka geubagi-bagi. "Fala tat'ab." Bék jak peuhék droe. Maksud bék peuhék droe beumuphom. Bék peuhék até. Hék-hék tuboh mantong, bék peuhék até. Nantong hék até. Jak u blang. Hék lé ka. Oh, teuh tangieng gobnyan tangieng keubeue hana tatu'oh beda lé. Nyan ban hék ka meunyoe geusok nukée palsu ka hi keubeue. Neupeugah lé Allah Taala, "Wa qasamtu laka rizqak fala tat'ab." Raseuki kubagi, bék ka peuhék droe keuh. Bah hék tuboh mantong, bék hék até. Nantong hék até, lheueh jak u blang. Duek malam pike, ikab padé lé tiko. Ikab nyoe, ikab nyoe peue bak seumprot taboh. Nyan hék até. Tugaih tanyoe pike keu Tuhan, kon pike keu tikoh. Usaha, watée jak u blang beuna seumayang, beuna puasa, beuna boh jakeuet. Usaha lagée na. Oh, geubi göt lé Allah Taala, alhamdulillah. Geubi hana göt, alhamdulillah cit. Lheueh tameu'ue, iteubiet padé 50 boh umpang, sinaleh. Biasa mi sinaleh padum boh umpang mi? Lheueh hana meu'ue, padum boh umpang sinaleh? Neupeugah hai, padub boh umpang. Dum na ramé ni han tudum boh umpang na lé. 50. 50 boh umpang. Alhamdulillah. Tameu'ue ukeue sinan lé, limong boh umpang. Alhamdulillah cit. Ikab lé tikôh. Alhamdulillah. Hana ikab lé tikôh. Alhamdulillah cit. Boka, meuseu lé ikab lé tikôh, tateunak tikôh. Peue faedah? Cit cin teumike, jih ngon akai pike. Ngon ulée ateueh, bék ngon ulée yub. Tikôh jén. Tikôh B. Tikôh A. Dumpeue takheun. Tikôh paléh. Tikôh tanyoe ata soe? Tanyoe nyoe ata soe? Ata Allah. Padé ata soe? Jaweueb nah, padé ata soe? Blang ata soe? Tikôh ata soe? Tikôh nyan soe bi nyawöng? Soe yue jak bak padé tanyoe? Ah, beusit teuma. Soe yue jak bak padé tanyoe? Boka tikôh nyan watée neuk jak bak padé geupeugésé lé Allah, ék jak. Ah, watée lagée nyan pareksa droe, "Ya Allah, peue na keusalahan lôn ngon droe?" Nyan, ka meu'oh cara teumike? Ha, meunan cara teumike. Sehingga hana susah tanyoe. Neupeugah, "Lôn seumayang na, Teungku." Kadang kiban seumayang. Kadang kiban seumayang tu. Tôb aurat hana beutôi. Nyan kon seumayang geukheun sombayang. Meunyoe meunoe kon lam uroe deuh bayang, jak som di awak dalam udeb. Ji beu-ék tabeda toh sembahyang toh sombayang. Ji seumayang dari aurat beubeutôi tatôb, syarat beutaturi, rukon beutaturi. Nyoe aurat nyan teungoh hana beutôi watée tatôb. Kiban cara neuk seumayang? Oh, lôn Teungku beutôi keu seumayang. Ikab cit padé lé tikôh. Ah, teungoh geu-uji droeneuh lé Allah Taala. Ék na keukuatan iman. Neupeugah teuk, Teungku sampéng lôn seumayang kan kok göt padé. Nyan kon sayang lé Allah Taala, teungoh geupeulurong. Lagée tanyoe leubeh tabi eumpeuen keu kaméng, nyang kaméng taneuk sie. Jadi bék susah ngon raseuki. Itanyoe teurimong kiban nyang geubi lé Allah. Contoh tanyoe ya agam, ho neuh ya agam. Tabalap Honda dari inoe, dari inoe. Ka trok bak simpang Lam Lo keunan. Trok keunan, tujuan tanyoe Tiro. Tiro tujuan. Tadong, kram tadong. Peue rot, peue keunan nan? Cumbok, peue rot simpang peuet. Ikheun lé até, Cumbok simpang peuet. Cumbok simpang peuet, simpang peuet Cumbok, Cumbok simpang peuet. Cumbok simpang peuet, simpang peuet Cumbok. Cok keusimpulan, jak rot Cumbok. Oh, ka trok deh bak tutoe jih, puam lam krueng. Ka, nyan hana payah jak kheun, adak meuhana kujak rot nyoe, kon hareuet lam krueng, hana payah kheun. Hana payah kheun na ata nyan. Pakon hana payah kheun, ka lheueh geubi pilehan meunoe Tuhan, soe yue piléh keunan, cit ka geutuléh tanyoe rot lam krueng. Ataupun, oh, trok u lam ujong, kruam sangkot bak nukée leumo, mayo ayôn, mayo ayôn ureueng. Nyan hana payah, adak meuhana kujak rot nyoe, kon hai pek lé leumo, adak meumeunoe, kon hana meunoe, hana payah jak kheun nyan. Oh, ka rhot lam krueng, hôi ureueng, kamé kée siat u rumoh sakét. Man kheun, tanyoe Teungku beuseunang, oh, watée rubah Honda, kon beuseunang, bèk pép-pép. Ya, sakét teutap takheun adu. Adu sakét that. Ka mungken, oh, mangat that, mangat that, mangat that. Ka mungken. Oh, watée rubah Honda, alhamdulillah, mangat that. Oh, dak jeuet beupatah lheueh. Beureuet phai di siblah keuneuk woe siblah pha. Ha mungken lagèe taneuk peugah putra, bèk le that andai, andai, andai. Bèk le that andai-andai udép. Andai nyan adalah pintoe syaitan. Meunan cit tanyoe nyang ka lheueh tameukawen. Adak meuhan kutem ngon jih, kon hana lagèe nyoe seungsara aku udép. Hana payah nyan. Ni maté aju dandang maté. Meunyoe teukeudi hana maté, nyoe racon aju udép meuhan beuralui. Ai bèk neupeubuet cit na. Bèk neupeubuet. Jadi bèk le that andai. Lagèe ureueng inong pakai skincare cit kana. Geutèh, ata nyoe, geutèh ata jih. Watèe geuboh ata nyoe, phon kayaknya hi ureueng. Watèe lheueh geuboh ata nyan tu, ka jih, ka hi orang-orangan kan. Nyan hana payah susah nyan. Jak bak dokto kecantikan, beubereh muka keulai. Payah susah-susah, apalagi dah, oh, tengah dunia per-skincare-an lagi bermasalah dengan dokter detektif. Ha, tengah masalah. Jadi, tengok bèk susah, bèk susah até nah. Peue nyang geubi lé Allah lheueh tausaha, teurimong. Tapi beuna usaha. Bèk cit hana usaha. Jak bak garéh putéh, bak jalan, bak garéh putéh dong. Meunyoe keundak lé Allah meupok, meupok. Meunyoe keundak hana meupok, hana meupok. Nyan bangai. Ji bèk tabeda bangai ngon terima nyang geubi lé Allah. Ijih óh trok bak tikongan, langsam, rubah ketentuan. Bék trok bak tikongan, bak jalan tupat, 40, trok bak tikongan, 140. Hi, aku deh. Lam rumoh ureuëng rhot. Nyan bangai. Ijih watée geukheun geukheundak lé Allah, ka lheueh ta-usaha. Ka lheueh ta-usaha, maka meunyoe teukeudi hana jeuet, bék peugah-peugah jih. Keunan tu ureuëng peugah, "Peue ka teuntée that seumayang tamong syeuruga?" Tatanyong balek, "Man peue ka teuntée that hana seumayang tamong syeuruga?" Enteuk geupeugah, "Allah Taala kon jeuet geupeutamong ureuëng maksiet lam syeuruga." Jeuet, mak-mak droeneuh jeuet geupeutamong. Mak-mak droeneuh jeuet geupeutamong. Man peue faedah taseumayang? Meunyoe jeuet geupeutamong ureuëng seumayang lam syeuruga, geupeutamong ureuëng nyang hana seumayang lam, geupeutamong ureuëng seumayang lam neuraka, geupeutamong ureuëng hana seumayang lam syeuruga, peue faedah seumayang? Ijih tanyoe bék bangai. Allah Taala watée geupeutrön rahmat beuna plôk, bék hana empat theun. Seumayang nyan lagée plôk, óh watée ka na seumayang, ka itupat trön rahmat. Bék tapeugah, ka teuntée that awak seumayang tamong syeuruga. Boh ka, meunyoe awak seumayang hana teuntée tamong syeuruga, lintrak ék teuntée tamong syeuruga? Lintrak. Maka meunyoe bangai bék peugah haba. Óh watée geukheun Allah Taala jeuet geupeutamong ureuëng maksiet lam syeuruga, ureuëng taat lam neuraka, jeuet, tapi hana geupeutamong. Jih huköm na dua, na huköm syar'i, na huköm akli, na huköm adi saboh teuk. Huköm syar'i, Allah Taala geumeujanji, soe nyang gét, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Meunyoe gét peubuet, gét geubalah. "Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Brok peubuet, brok geubalah. Tapeubuet seumayang geupeutamong syeuruga, hana tapeubuet seumayang geupeutamong neuraka. Man kon jeuet ureuëng seumayang geupeutamong neuraka, ureuëng hana seumayang geupeutamong syeuruga. Jeuet, tapi hana geupeutamong. Nyoe kulogikakan mangat carông, bah, kulogikakan. Tanyoe ata Allah, ho nyang geupeuduek lé Allah jeuet. Teutapi Allah geumeujanji, ureuëng nyang gét geupeutamong syeuruga, ureuëng nyang brok geupeutamong neuraka. Tanyoe na saboh Honda, Honda Vario barô tabloe. Kon jeuet tatot Honda nyan, kon jeuet han tatot, ma ék tatot, cit neumiké keuh. Cit neumiké droeneuh. Na saboh itangen, tabloe itangen itanyoe saboh. Nyoe hawa lôn pelak beulagée angka 8. Kon jeuet kon? Jeuet tapeugét pelak beulagée angka 8. Jeuet lagée angka 0, hana tapeugét lagée angka 8. Meunyoe tanyoe warai, han tapeuangka 8 pelak. Teutap lagée angka 0. Pakon jeuet tapeugét kiban nyang galak tanyoe? Karena nyan ata tanyoe, tapi han tapeugét. Meunan cit Allah, ureuëng nyang taat geupeutamong syeuruga, nyang maksiet geupeulôp lam neuraka, walau ruhueng lom singoh uroe kiamat. Mau. Ha, tinggai bék lé peugah-peugah haba, ka teuntée that awak ka syeuruga. Mai kah nyang ka teuntée neuraka, pi ék ôk, angén bék lé jauh. Nyoe, ai tu uem tu. Dipeugah lé, teungku nyan bingkeng that, geudakwah kon bingkeng, ureuëng deungoe mabök. Pane bingkeng, kon leumbot kupeugah mi kan. Dari meunoe kon pakan ibadat, pakan ibadat. Ilôn nyoe kan dua droe jeuet sadar ureuëng, nyang hana sadar, nyang ka sadar, alhamdulillah kan. Dua droe jeuet sadar ureuëng, ubé raya beusyukur keu Allah Taala. Ka, woe bak sot. Bék sibok kupeugét gata untuk ibadat, raseuki kutanggong, bék kapeuhék droe. Fa in radita bima qasamtuhu lak, meunyoe ka ridha lagée lôn bi kheun Allah, arahtu qalbaka wa badanak, kupeuteunang até, kupeusehat badan. Meunyoe taridha lagée Allah Taala bi, geupeuteunang jiwa geutanyoe. Tapi ka lheueh useuha. Bék lagée kupeugah meunoe kon, jak dong bak garéh putéh. Po, meunyoe keuheundak lé Allah maté, maté. Po, meunyoe keuheundak lé Allah Taala udeb, udeb. Nyan meunyoe tajak ngon 300, tawoe ngon moto tamah ngon dua. Sabab bangai. Enti jak dong aju inan na lewat moto dam. Geupeugah teungku klam tanyoe bri bang. Pok, pok, pok. Ipeugah lé supir moto dam, "Weh hai bék inan, maté keuh han, meunyoe keuheundak lé Allah Taala maté, maté. Maté. Meunyoe keuheundak lé Allah Taala maté, maté. Pok, ci pok." Nyan meunyoe sigohlom ipok tanyoe garéh putéh, óh lheueh ipok tanyoe garéh mirah aju inan. Jadi neupeugah brat, meunyoe taridha lagée geubi lé Allah, geupeuteunang até, geupeusehat badan. "Wa kunta indi mahmuda," gata di sisi lôn jeuet keu ureuëng nyang teupuji. "Wa in lam tardha bima qasamtuhu lak," meunyoe han ka ridha lagée lôn bi kheun Allah, han ka ridha lagée lôn jok kheun Allah, "fa wa izzati wa jalali," demi kemegahanku, demi kehebatanku, "la usallitanna alaika dunya tarkudu fiha rakdal wuhusy fil bariyah." Kujok keudroe keu donya, ka meukeungkeung donya nyan, lagée dimeukeungkeung binatang buas lam saboh padang pasir. Ci neungieng mi meutuwah. Na seukeulompok binatang buas lam padang pasir na saboh bangke, ramé-ramé dimeukeungkeung bak bangke nyan. Ka nyoe kan? Maksud saboh singa, saboh rusa, na saboh keulompok singa, ramé-ramé dikab saboh singa nyan. Meunyoe han taridha lagée Allah Taala bi, akan geujok keu geutanyoe donya, akan tameukab bak donya nyan lagée binatang buas meukab bak bangke. Tsumma la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu lak. Keumudian nyang na keu gata cit ata nyang nyan sagai, laén hana lôn bi keu gata, kheun Allah. Wa kunta indi madzmuma, gata di sisi lôn ureuëng teucela. Ya bna Adam, hai manusia, khalaqtus samawati wal arda wa lam a'ya bi khalqihinna. Hai aneuëk Adam, lôn peugét tujoh lapéh langét, lôn peugét tujoh lapéh bumoe, hana hék lôn, kheun Allah. Tujoh lapéh langét lôn peugét, tujoh lapéh bumoe lôn peugét, hana hék lôn, kheun Allah. Ayu'yini raghifu asaquhu lak? Ék mungken hék lôn kujak bi makanan keudroe keu saboh pingan? Nyan, kiban-kiban geukheun lé Tuhan keu geutanyoe. Langét tujoh lapéh lôn peugét, bumoe tujoh lapéh lôn peugét, seisinya mandum lôn peugét, hana hék. Ék mungken keudroe keu saboh pingan han kubi bu? Kheun Allah. Ya bna Adam, hai aneuëk Adam, la tutalibni bi rizqi ghad. Bék kalakée raseuki keu singoh. Hai, bék kalakée raseuki keu singoh. Kama lam utalibuka bi amalin ghad. Lagée hana kuyue ibadat bak droe keu singoh. Allah Taala na geuyue seumayang luho singoh bak geutanyoe? Jaweueb, jaweueb, na geuyue seumayang luho singoh? Hana gohlom trok watée. Nyang geuyue seumayang Isya nyang teungoh tarasakan nyoe, seumayang Maghrib nom nyoe gohlom tapeubuet. Bék kalakée raseuki keu singoh. Sebagaimana lôn hana kuyue ibadat kah keu singoh. Itanyoe peue keu singoh, keu thon ukeue keu lheueh talakée. Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beupanyang umu, beuseuhat badan. Nyan sai lheueh seumayang teutap nyan doa. Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beupanyang umu, beuseuhat badan. Enteuk seumayang lom, "Ya Allah, neubi beumudah raseuki, beupanyang umu, beuseuhat badan." Na nyang teungoh meudoa meuhayal. Allah, sang cit kana pajero-pajero ju watée meuhayal lah, meuhayal nyoe, nyoe na pajero, nyoe akan taék, akan tatreun lagée nyoe, lé tasok silop swallow luweue paneuk. Biasa ureuëng lah, asai ka nyan kambong. Asai ka meuri na péng bacut, Avanza barô geuék, nyan ka luweue puntông silop swallow, ka jak-jak di bak jalan. Doh, treun hi lôn, lôn ban lheueh lam peunjara. Doh. Nah, meudoh lagée nyan, meudoh nyang kupeugah lôn. Itanyoe nyang keu lhée peue dam na? Beupanyang umu, beumudah raseuki, beuseuhat badan. Nan teupeu tujuan nan? Beumudah raseuki. Nyang keudua, beupanyang umu, mak teumé peuhabéh. Hai meunyo hana panyang umu, babeh kau untuk. Nyang keu lhée beuseuhat badan, bék sakét, hanjeuet pajoh lé. Nyang keu lhée macam. Lheueh nyan tameudoa, "Ya Allah, keu umu 60 thon neubi raseuki keu lôn, keu umu 60 thon." Kok treb imeudoa? Ya Allah, neubi seulama udeb lôn beuna raseuki keu umu 70, keu umu 80, keu umu 90, keu umu 120. Beuna raseuki keu umu 120, lheueh meudoa pée maté. Maka, bék kon hanjeuet meudoa beumudah raseuki. Meudoa beumudah raseuki, tapi bék lalée ngon mita raseuki beuna ibadat. Moho maksud lôn kan? Ha, moho, tu bék. Sabab na ureuëng meunoe deungoe ata gob hana geuteu'oh, peugah ata droe hana geuteu'oh. Na ureuëng haba hana geuteu'oh, peugah deungoe ata gob hana geuteu'oh. Netizen uroe nyoe ka ramé meunan. Nyang gohlom peue-sapeue gob peugah ka komen. Komen, gohlom habéh deungoe, komen. Ha, tanyoe bék lagée nyan. Ka, saboh teuk, "Ya bna Adam, ana lam ansa man asani." Hai aneuëk Adam, lôn hana tuwoe keu ureuëng nyang peugét maksiet keu lôn. Keu ureuëng nyang maksiet keu lôn kubi raseuki. Keu ureuëng nyang maksiet keu lôn kuingat. Hana tuwoe lôn keu ureuëng nyang maksiet keu lôn. Fa kaifa biman ata'ani. Kiban cara lôn tuwoe keu ureuëng nyang taát keu lôn. Geuneuk peugah lé Allah putra, meukeudum ureuëng maksiet kubi raseuki, keu ureuëng taát teuk cit kubi, hai aneuëk Adam tuwoe. Maka mi nyang berbahagia, ingat pesan-pesan Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe, bahwa tanyoe nyoe mandum-mandum udeb lam donya siat sapo sagai. Siat sapo hana leubeh, tanyoe akan tawoe bak Allah Taala mandum. Maka persiapkan bekal, persiapkan ibadat untuk Allah. Mandum akan meurumpok maté. Na saboh cerita sebagai penutup. Ék neudeungoe mantong. Ék. Jameun nyoe cerita maté. Jameun na sidroe raja hebat that-that. Kha that-that. Sombong that-that. Bak saboh uroe ikheun bak peungawal, "Wahai peungawal, persiapkan guda nyang lagak, pakaian nyang lagak, lôn keuneuk jak wét-wét." Maka ibeudôh peungawal bak watée nyan. Dipersiapkan guda, dipersiapkan perhiasan. Perhiasan nyang ipakai lé raja nyan adalah mutiara. Watée lheueh dipersiapkan mandum, iék raja ateueh guda. Diék raja di ateueh guda, diba plueng guda ngon cukup teuga. Lôn han kuteu'oh peue meusu guda, pokok jih ka iba plueng guda teuga that-that. Iba plueng guda, iba plueng, iba plueng, iba plueng, iba plueng, iba plueng. Teungoh diba plueng guda lé raja. Hana ngieng saho, sombong that-that. Hana ngieng u ié, hana ngieng uneuen. Meunyoe surah uroe nyoe top kaca-kaca moto. Hana peureumeun gob. Watée gohlom jeuet, peuhah kaca moto, bi saleuem, payah ikat jaroe bak spion. "Assalamualaikum." Sampai trok udeh ulam lo. Oh, watée ka jeuet, top kaca moto, hana lé assalamualaikum. Mucom bèk deuh ini. Nyang takot, lakée bak manok ka boh rimpeng tu, yo that. Buka, karoh keunan lom, keunoe lom ilée. Ha? Ka ngon guda, hana ngieng-ngieng u ié uneuen. Tiba-tiba teungoh iba plueng guda lé raja, na sidroe ureuëng agam ngon bajée compang-camping. Ngon bajée compang-camping geudong. Sehingga dirhem raja, irhem guda lé raja. Watée irhem paih ikeue ureuëng nyan, geumat bak taloe idong guda. Lé ureuëng agam nyang pakaian compang-camping nyan. Ikheun lé raja putra. Oh, geukheun lé ureuëng agam nyan, "Assalamualaikum." Geukheun keu raja. Hana jaweueb raja nyan. Hana peureumeun. Geumat bak taloe idong guda. Ikheun lé raja, "Hai, na kateusoe lôn? Na kateupo soe po taloe idong guda nyang kamat nyan?" "Lôn raja." Geukheun lé ureuëng agam nyan putra, "Lôn teupeue droe keuh raja, tapi lôn peureulée ngon droe." Ijaweueb lé raja, "Uzkur hajatak." Ci peugah putra peureulée droe keuh. "Kapreh lôn treun ateueh guda," kheun raja. Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Lôn peureulée lôn han jeuet kupeugah, payah kusaih," kheun ureuëng agam nyan. "Han jeuet kupeugah rayeuk, payah kusaih bak peulinyueng droe keuh." Iseuôt lé raja, "Kapreh kutreun lôn, lôn han meuteumé preh droe keuh treun kareuna ateueh guda peureulée." Boh putra itanyong lé raja, geujak aju ureuëng agam nyan geusaih bak peulinyueng. Putra geusaih. "Ana malakul maut. Lôn malik maut. Lôn malik maut." Itanyong lé raja, "Kubuet droe keuh keunoe. Kubuet droeneuh keunoe. Keuneuk jak tarek nyawöng droe." Iklik raja bak watée nyan, "Amhilni. Pertempokan olehmu akan aku, neubi watée keu lôn siat teuk. Lôn keuneuk woe u rumoh, keuneuk wasiet bak peurumoh, keuneuk peugah bak aneuk, bék tarek nyawöng lôn ilée." Iklik raja ateueh guda. Neukheun lé malik maut, "La muhlata laka." Hana tempo untuk droe. Kru geutarek nyawöng. Krok su takue. Pé rhot u yup, mati raja. Sombong, mati. Kemudian, neubeudôh dari inan malik maut nyang geupeuserupa droe keu ureuëng agam, neujak bak sidroe ureuëng saleh. Ureuëng saleh nyan teungoh geuibadat lam rumoh. Teungoh geuibadat-ibadat lam rumoh, trok lah malik maut nyang geupeurupa droe keu ureuëng agam meunoe kon geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Waalaikumsalam." Trok u dalam geutanyong lé ureuëng agam nyan, "Man anta?" Soe droe keuh? Peue na peureulée droe keuh? Geutanyong lé ureuëng agam saleh nyan. Geujaweueb lé malik maut, "Han jeuet lôn peugah, teutapi lôn beulôn sah bak pinyueng droe." "Hah, sah," geukheun lé ureuëng saleh nyan. Geupeutoe pinyueng, geusah lé malik maut. "Ana malakul maut. Lôn malik maut." Peue teuma geujaweueb lé ureuëng saleh nyan, "Oh ma, cukôp paih. Kôp treb ka peureulée meurumpok ngon droe. Pakon uroe nyoe ni aja, pakon teulat that?" Teukeujot malik maut. "Cukôp treb ka peureulée ngon droe, pakon teulat that neujak uroe nyoe? Kubuet neuh keunoe, niet tarek nyawöng lôn kon?" Geukheun, geupeutabah. "Niet tarek nyawöng lôn atawa niet saweue lôn?" "Lôn utosan Allah untuk tarék nyawöng droe. Alhamdulillah, geukheun lé ureuëng saleh nyan. Saleh sabab geuh nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Hai ureuëng agam nyang saleh, hai ureuëng agam ahli ibadat, sigohlom lôn tarék nyawöng droe keuh, peue na peureulée droe keuh keuneuk peubuet hajat-hajat droe keuh lam donya peubuet." Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Lôn hana peureulée sapeue. Lôn peureulée meurumpok ngon Allah Taala. Lôn peureulée maté." "Kon peue teuma na peureulée sigohlom maté?" "Lôn na saboh peumintaan," geukheun lé ureuëng agam nyang saleh. "Peue teuma peumintaan?" "Neubi watée keu lôn siat untuk lôn meuwudhu, keumudian lôn seumayang. Di saat lôn sujud, inan neutarék nyawöng lôn." Beudôh ureuëng agam nyang saleh nyan, geutueng ié seumayang, geumeuwudhu, geuseumayang, geusujud. Bak sujud peurtama, geutarék nyawöng lé malaikat maut, meuninggai ureuëng agam nyan. Nyang lôn neuk peugah mi meutuwah putra, ho nyang tajak, pat nyang taduek maté. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Nyang meunyawöng mandum maté. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faza. Ureuëng nyang ka geupeuteubiet dari neuraka geupeutamong lam syeuruga, ureuëng nyan meudapat keumeunangan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mata benda dunia tipu daya. Aneuk tipu daya, peurumoh tipu daya, harta berlimpah tipu daya, jabatan hebat, jabatan tinggi tipu daya, rumoh mewah tipu daya. Allah Taala neupeugah lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Hai ureuëng nyang meuiman, bék jipeulalé gata lé harta, bék jipeulalé gata lé aneuk, sehingga tuwoe keupada meuingat Allah. Maksud meuingat Allah inan geutafsir lé ulama adalah seumayang. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Ureuëng nyang lalé ngon harta, lalé ngon aneuk, ureuëng nyan akan rugoe. Watée geukheun rugoe lagée lôn peugah meunoe kon han meuteumé kheun kalimah tauhid watée maté. Ho nyang tajak teutap maté. "Qul innamal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Hai Muhammad, tapeugah bak umat gata nyang cukôp yoi keu maté, iplueng daripada maté, maté nyoe akan iteumé umat gata. Lheueh maté hana habéh urusan mi meutuwah. Kon lagée maté binatang, kon lagée maté kaméng, kon lagée maté keubeue jeuet keu tanoh. "Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah." Kemudian geutanyoe akan geukeumbalikan singoh uroe akhirat. "Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Akan neupeudeuh peue-peue nyang ka lheueh tameuamai inoe donya. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Miet tapeubuet keubaikan akan geubalah lé Allah Taala. "Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sedikit keburukan juga akan dibalas oleh Allah Taala. Imam Al-Ghazali neupeugah, "An-nas kulluhum naim." Manusia mandum-mandum lam keuadaan teungeut. "Fa idza matu intabahu." Watée maté baru teukeujot. Hana faedah óh trok lam liang lahat tanyoe taneuk lakée woe u donya. "Ya Rabbirji'uni," wahai Tuhan, neupuwoe lôn lom u donya. Hana faedah. Untuk kujak meuseudeukah, hana lé meuseudeukah. Untuk kujak seumayang, hana lé seumayang. Untuk ibadat, hana lé ibadat. Seulama mantong nafah bak droeneuh, seulama mantong keukuatan, seulama mantong teunaga, maka keureujakanlah ibadat apapun yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aduen meutuwah, mi nyang berbahagia, abu-abu ulôn tuan, wasiet ulôn tuan sebagai wasiat terakhir, seumayang bék tinggai. Reman that geutanyoe, bulée punggong dak meuyoh-yoh jeuet keudeh u luwa, nyang penting bék tinggai. Ôk dak trok meusambong ngon bulée gitiek jeuet ôk, nyang penting bék tinggai. Hana guna reman. Reman geutanyoe, reman Fir'aun. Fir'aun droe ipeugah Tuhan, uroe nyoe Fir'aun ka maté. Reman geutanyoe, reman Zamrud. Zamrud ipeugah droe Tuhan, uroe nyoe ka maté. Kaya geutanyoe, kaya lom Karun. Karun uroe nyoe siuroe sihasta imot lé bumoe. Brok geutanyoe, brok lom Abu Lahab. Brok geutanyoe, brok lom Abu Jahai. Abu Lahab, Abu Jahai uroe nyoe ka maté. Bahkan brok Abu Lahab saboh ayat sidroe. "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Keumah ma Abu Lahab. "Wa imra'atuhu hammalatal hatab." Peurumoh Abu Lahab cukup brok. Maka tanyoe lam rumoh tangga na nyang lagée Abu Lahab, brok peurumoh, brok lakoe. Ye. Ureuëng droeneuh ka teugang, ya. Lam rumoh tangga memang lagée nyan. Na nyang gét lakoe brok peurumoh, Nabi Nuh. Nabi Nuh gobnyan nabi, peurumoh ahli neuraka. Nabi Lut gobnyan nabi, peurumoh ahli neuraka. Na nyang gét peurumoh brok lakoe, Fir'aun. Fir'aun cukup brok, Siti Asiah asoe syeuruga. Na nyang brok lakoe, brok peurumoh, Abu Lahab. Lakoe brok, peurumoh brok. Na nyang gét lakoe, gét peurumoh, Nabi Muhammad. Maka ngieng aju keu droeneuh, meunyoe brok droeneuh gét lakoe, nyan meuketurunan keudeh bak peurumoh Nabi Lut. Meunyoe teukeudi brok lakoe gét peurumoh, nyan isé keudeh bak Fir'aun. Meunyoe teukeudi mandua saboh bui saboh asée lam rumoh, nyan berarti isé keudeh bak Abu Lahab. Meunyoe mandua gét, nyan jareueng tareumpok, jareueng. Geukheun lé ureuëng nyoe lagée boh lam ôn, na ôn tan boh, na boh tan ôn. Mi yang berbahagia, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, selama mantong kekuatan, selama mantong tenaga, ibadatlah kepada Allah. Bék tinggai-tinggai seumayang. Ka jeuet tabeuet jaroe, nyan jeuem pih ka itunyok poh 12 lewat, tabeuet jaroe, tameudoa, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet neubeudôh nyoe.